Dadong jak kak tiang ampura, ibu-ibu sareng sami, 80 umurnya cerai. Umur 80 cerai. Tiang berpikir nak tua apa ini nih kak dia playboy, Bu. Setiap tepuk cewek di anggul-anggul kuak kuung, hai kuk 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 gitu. Tepuk bagi dadong dia pedih bahasa oke nih gegean ci leng pidan. Kanti umur 80 nu ci lemo dadi playboy, cerai si jajang cerai, Bu. Bu hampir, oh, yang hitung dia 15 tahun, 80 tambah 15, 95 umurnya, Bu. Nunas ica tiang Betara Hyang Guru, tiang Ratu Betara, icen kak jak dadong dia pang adep, sueca sesuun. Ibi ketemu, semengan ketemu, tengah ini nganten, bin. Petengnya bulan madu, tuni semengan bangkau. Uri ini kan bisa kau, Pak. Engke kian do, dadong ya no, sing nawang, Pak, maliak, ya, do, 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 ngomong gitu. Tiang sing nyak nuduh-nuduh timpal, akhirnya kija apa tiang aba tiang ke rumah sakit, visum ditu. Takuan Pak Dokter, "Pak Dokter, bagaimana kakek dan nenek saya kok bisa meninggal?" "Mohon maaf, Pak Tompel, ini kakek Anda mati karena mengisap susu yang sudah kadaluarsa," gitu. Berarti dadong dia nyonyone expired ya, Bu. "Terus kalau nenek saya mati karena apa, Pak Dokter?" "Nenek Anda mati karena terkena benda tumpul yang sudah mengkarat," gitu.